Mari sibenaken kebaktinta enda, asa bancina mari ras kita tedis. Kebaktin Minggu GBKP Njayo enda lit i bas gelar Dibata si njayam gereja, i bas gelar Yesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngarak-ngarak perdalinen gerejanta. Penampat man banta reh i bas Jahwe nari, si mereken kegeluhen man banta sekalak-sekalak. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu, janah i bas si e ermulia me BapangKu. Johanes 15 ayat 8. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 399 ayat si pemena saja. Berita perbahanen Dibata kerna gereja. Dibata enggo mereken pemere si pelain-lain man banta kerina selaku perpulungen. Pemere si pelain-lain e desken ringring i bas sada kula. Ringring si pelain-lain enda irakut i bas sada takal, e me Kristus Jesus. I bas kinirsadanta ras Kristus me gereja jadi megegeh i bas ndahiken si mehuli nandangi doni enda. Sipuji Tuhan erkiteken perbahanenNa si mbelin, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 297 ayat si pemena saja. Kinata kegeluhen perpulungen i bas perdalanen gereja. Dibata enggo njujurken pemerena si pelain-lain man banta, gelah reh tambahna gegehta maba kiniulin nandangi doni enda. Enggo nge ndia sipake pemere Dibata e, sipake jadi pasu-pasu ras pengerakut si mehuli i bas Kristus? Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng siujungi. Dibata enggo njujurken erbage si mehuli nandangi dirinta, gelah dirinta jadi dalan Dibata natang perdalanen gerejana. Enggo nge ndia sipake dirinta jadi dalan Dibata mpekenakenna gerejana? Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng siujungi. Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata. Ngaku aku, o Tuhan, lenga kugegehi makeken pemereNdu guna kemulianNdu, bage pe guna kiniulin gerejaNdu, melance perdalanen gerejaNdu erkiteken kurangna kepentarenku. O Tuhan, alemi nge. Paksa teneng sibenaken. Mari sipindo pengalemi dosa i bas Dibata nari, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 377 ayat si pemena saja. Asa bancina mari ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. Malem kal ate Dibata adi anak-anakNa si ngakuken dosa-dosana. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man kalak si enggo ngakuken dosana. Nina Tuhan, "Amin bage gia, Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu." Amin. Jesaya 43 ayat 25. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 305 ayat si pemena saja. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Pengogen Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Masmur 119 ayat 57 seh 64, enda kari siogeken alu responsoria. Kami kari ngogekenca ayat ganjil, kam perpulungen ayat genap. Masmur 119 ayat 57 seh kari ku 64, sibenaken, batang belinna, ketutusen ngikutken undang-undang Tuhan. O Tuhan, Kam saja ngenca ateku, erpadan aku maka tetap kuikutken undang-undangNdu. Alu meseksek mindo aku man baNdu, cidahken bangku perkuah ateNdu, sue ras si enggo ipadankenNdu. Enggo kuukuri lagu langkahku, dingen erpadan aku matuhi aturen-aturenNdu. Alu lanai alang-alangen minter kuikutken perentah-perentahNdu. Itogong kalak jahat siding man bangku, tapi la aku lupa nandangi undang-undangNdu. I bas paksa tengah berngi e, keke aku, kupuji Kam sabap bujur kal pemutusenNdu. Kerina kalak si nembah man baNdu, e me temanku kerina si ngikutken undang-undangNdu. O Tuhan, doni enda dem alu keleng ateNdu si tetap. E maka ajarilah aku undang-undangNdu. Terjeng jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari sope sidengkehken Kata Dibata i bas Minggu tanggal 19 Juli 2020 enda, sipebulat ukurta, ertoto kita. Bapa kami si kundul i bas kursi kinirajan Surga, Bapa si melias dingen erdolat, i bas minggu enda malem ate kami, Tuhan, iberiken Kam kesempaten man kami lako ras sembah man baNdu. Bapa, i bas minggu si badia enda, ate kami tole Kam ngerana ku tengah-tengah kami kerna kataNdu. Bereken Kam kepentarenNdu, ngajari kami kerna sura-suraNdu, gelah arah kataNdu e erbeluhna kami pe tetap jadi saksiNdu, meritaken kerna kebenarenNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. Urasi dingen pebadiaken Kam kami, bage pe kemahenNdu si nehken kataNdu pe, Kam dage si erdahin i bas ia. I bas gelar AnakNdu Jesus Tuhan kami, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas Minggu GBKP Njayo enda, bagi si niaturken i tengah-tengah gerejanta, Kata Dibata ibuat i bas Kitab 2 Petrus, bindu 1 ayat 3 seh ayat 8. 2 Petrus 1 ayat 3 seh ayat 8. Enda kuogeken secara tunggal, mari siperdiateken Pustaka Si Badia si lit i tengah-tengahta. Bagenda katana. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandaita kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli, tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutkenndu ku pemetehndu e penguasan diri, janah adi enggo ngasup kam ngkuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen, janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu, janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Sehna i jenda. Mejuah-juah man banta kerina. Senina ras turang i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Kata Dibata i bas wari enda nuriken maka konteks kegeluhen perpulungen nai-nai nari menaken kin kalak Kristen si pemena seh ngasa genduari lit i bas perbeben. Gereja yang bertumbuh adalah gereja yang terus berubah dan mengikuti perkembangan kematangan sesuai dengan sura-sura Dibata. Senina ras turang bas gelar Tuhan Yesus, i bas paksa si ndai, i ja surat 2 Petrus enda nuriken maka situasi si nihadapi perpulungen kalak Kristen i bas paksa si ndai tentu tidaklah mudah dan gampang. Pengajaren si enggo ituriken rasul-rasul, bage ka pe tentuna i ja surat enda itujuken nandangi perpulungen. Perpulungen enda tentu ituntut tetap memegang pengajaren si benar dingen payo erpalasken hikmat kepentaren si rehna i bas Dibata nari. I bas paksa si ndai perpulungen ndatken sada ancaman, khususna kerna pengajaren ras pengangkan si la benar, si la paguh kerna kebenaren Kata Dibata. Si banci saja mabai perpulungen enda papak. Tujun penulisen surat 2 Petrus enda itujuken guna ngelawan ajaren-ajaren papak ntah pe perguak si ncedai kai si enggo ndube ierdangken arah pengajaren rasul-rasul. I bas perkembangan kekristenen paksa si raduken pe ras pengajaren agama si deban, tentu erbage-bage pengajaren kerna filsafat, ntah pe aliran gnostik si mengandalken pemeteh doni enda banci saja erbanca pengajaren kerna Kata Dibata ketuhu-tuhun membuat menggoncahken ntah pe meraguken pemahaman kerna Kata Dibata si enggo ialokenna i bas rasul-rasul nari. Senina ras turang i bas gelar Tuhan Yesus. Bali ras surat-surat Rasul Paulus man perpulungen, Petrus pe namaken pendilo Dibata nge erbanca kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinna. Rasul Petrus namaken dua hal si jadi kata kunci i bas kitabna si peduaken enda. Si pertama i je nuriken kerna lias ate Tuhan. Adi ngerana kita kerna lias ate Tuhan, Petrus nuduhken maka arah ayat 3 enda, maka Dibata enggo ndilo kita guna dat bagin i bas kemulian. Tentu adi ngerana kita kerna lias ate Dibata, berarti kita iatanken bengket ku bas kinirsadan ras Ia. Bage ka pe si peduaken i jenda ituriken kerna pemeteh ntah pe kebenaren guna ngangkai sura-sura Dibata. Tentu si peduaken enda nuduhken man banta uga situhuna kita mempraktekken pemahamenta kerna pengajaren si benar i tengah-tengah kegeluhenta si tep-tep wari. Adi siperdiateken pengajaren Petrus arah surat enda, i je ituriken Jesus me penggenapen janji Tuhan. Ia me perkuah ate si reh ku doni enda. Em sebabna kalak si tek man Jesus, ialokenna me perkuah ate Tuhan. Kalak si tek man Jesus teridah persadanna ras Tuhan, ras man kalak si ersada i bas Tuhan, iberena me gegeh ras kuasa, lako mulahi dirina i bas iketen, kerincuhen daging kula, ras ndalanken si benar dingen si mehuli. Senina ras turang, pendekatan Petrus enda dalam menghadapi tantangan, ancaman pengajaren pemeteh doni enda, terlebih filsafat ras ajaran-ajaran gnostik i bas paksa si ndai, adalah pendekatan yang memakai arti kata-kata si memang dapat diterima akal, logika, pemahaman perpulungen i bas paksa si ndai. Tentu Petrus cukup mejelimet guna mereken pandangan, mereken pemahaman kerna ketuhu-tuhun kerna Kata Dibata. Sebab perpulungen e sudah dicekoki alu pengajaren-pengajaren doni enda. Senina ras turang, i tengah-tengah perpulungen bas jaman enda, tentu lit nge erbage-bage tipe-tipe perpulungen i bas mencerna Kata Dibata. Mungkin lit secara akal budi ntah pe pemeteh, logika, rasio si andalkenna guna mencerna Kata Dibata. Ia lebih suka dengan pendekatan-pendekatan ilmiah dan tokoh-tokoh. Bage ka pe i tengah-tengah perpulungen lit dengan memakai hati nurani, perasaan untuk mengkaji Kata Dibata. Tentu dua hal enda labo banci isalahken. Tapi justru e ncidahken tanda kegeluhen i tengah-tengah perpulungen e sendiri. Senina ras turang, i bas perbahanen si mehuli irakut me pemeteh kerna Dibata guna ndalanken si mehuli kerna sura-sura Dibata. Ras man kalak si erpemeteh idilo gelah ndatken kemulian ras kiniulin i bas Jesus Kristus. Kalak si enggo lit pemeteh kerna si mehuli irakut ku bas pemeteh kerna Dibata si ncidahken biak ketutusenna, megenggeng, erkekelengen, ras enda me ciri khas si erkiniteken, kalak si erkiniteken man Dibata. Senina ras turang, kalak si ersada dingen si erpemeteh kerna si benar tentu nggeluh erbuah. Ras erdame e ncidahken hasil si niarapken i bas kegeluhen kalak si erkiniteken man Tuhan. Tentu Petrus ngerana kerna proses erkiniteken. Guna ndatken buah si mehuli butuh sada proses nandangi kalak si tek. Kalak si tek teridah kemandirianna, kedewasanna i bas ndalani kegeluhen enda alu tetap erkiniteken man Tuhan. Kalak si enggo idilo guna erdahin i bas gerejana, ia harus ngelai ras teridah pe min ketutusen atena i bas ndahiken dahin Tuhan. Adi siperdiateken i bas pengogen si pemena, ituriken uga ketutusen erdibata ras uga ndalanken perentah-perentahna. I je ipake kata la alang-alangen, si ertina dengan sungguh-sungguh. Si menjadi perenungen man banta, apakah kita enggo ndalanken dahin pelayanan i tengah-tengah gereja, subuk arah tengah-tengah pendahin gerejana atau pendahin si lakoken kita si tetep wari, alu la alang-alangen atau dengan sungguh-sungguh? Kata sungguh-sungguh berarti i je la lit istilah maka erbuni-buni, lain i bas, lain i darat. La lit maksud si deban, tapi dengan sendirina kesungguh-sungguhen i bas dahin si dahiken kita, erbage-bage profesi si nandaken kita, adalah gereja si hadir di tengah-tengah doni enda, nuduhken maka kita me jadi terang nandangi doni enda. Senina ras turang, i bas implikasio si nuriken kerna buah, i jenda ningetken kerna kualitas. Nuduhken kerna litna tanda kegeluhen. Buah ningetken tanda lit kegeluhen. Sebagai contoh, buah si memang bahanen manusia, sejenis souvenir, i toko mainan hampir saja mirip dengan buah asli. Tapi si menandaken cirina, dia itu asli ras lang, buah e satu la ncidahken kegeluhen, sada ncidahken kegeluhen. Tanda kegeluhen si icidahken arah buah e nidahken maka gereja GBKP, si notabene i bas minggu enda ningetken GBKP enggo njayo 79 tahun, nuduhken sada proses si gedang, maka arah kesungguh-sungguhen, arah pelayanan si la alang-alangen, arah perberita si meriah, si arah lebe, nuduhken maka lit tanda kegeluhen seh ngasa genduari tengah-tengah GBKP enda. Buah selain lit tanda kegeluhen, i je lit tanda pertumbuhen. Adi siperdiateken, kenca tahun 41, Tenaga pandita Belanda harus ndarat i bas Indonesia enda nari. E maka gereja si enggo ipantegina, baik subuk dana, daya ras teologina, ntah pe alu kata si deban, perduiten, tenaga pelayan ras pengajarenna, tentu harus iendeskenna man masyarakat Karo i bas tanda kutip sebagai warga GBKP i bas paksa si ndai. Sejak tanggal 23 Juli 1941, GBKP njayo. Tentu hal enda nuduhken man banta pertumbuhen si terjadi sangat signifikan. Setiap perjubileum 25 tahun, lit pertambahan pertumbuhan yang luar biasa i tengah-tengah GBKP. Senina ras turang i bas gelar Tuhan Jesus, erbuah e pe ningetken tanda kematangen. Apakah GBKP enggo cukup, warga GBKP enggo cukup matang? Mungkin secara kuantitas benar. Menurut data statistik ngawan GBKP tahun 2015, warga jemaat sekitar 310.901. Ibandingken jemaat si kenca tahun 41 GBKP njayo, tantangna tentu pertumbuhan secara kuantitas cukup luar biasa. Tapi apakah e menjadi sada jaminan man banta jumlah kuantitas warga perpulungen enggo nentuken, maka kita enggo ncidahken sada kematangen? Tentu lang. Proses i jenda pe isingetken sekali nari. Maka kalak si ersada i bas Kristus tentu erbuah dingen meramis. Bagi ikataken i bas Johanes 15 ayat 8, i bas invokasio, "Adi melala buahndu, kam ajar-ajarKu, janah i bas si e ermulia BapangKu." Tentu kata ajar-ajarKu nuduhken kerna keterlibatan ras keikutsertanta i bas sura-sura misi Dibata. Senina ras turang i bas gelar Tuhan Yesus, kematangen tentu ncidahken maka kita tuhu-tuhu ernanam i tengah-tengah doni enda. Erbuah tanda jenis ras tanda derajat. I bas Johanes 15 ayat 8, Yesus mereken sada perumpaman kerna batang anggur. Mungkin i bas masana atau jamanna i ja Yesus nuriken kerna perumpaman e, labo ngenca batang anggur lit i bas Israel atau ingan i ja Yesus nuriken kerna perumpaman enda. Lit batang ara, atau lit tusam Libanon. Tapi Yesus lebih memilih batang anggur menjadi simbol kerna gerejana. Engkai maka batang anggur? Sebab batang anggur adalah batang atau pokok yang tidak berbentuk. Gereja tidak berbentuk, tetapi mahal erkiteken buahna begitu diminati, membawa kemulian, kinihagan man kalak si meminum hasil fermentasi buah anggur. Bagem halna GBKP enda. GBKP njayo 79 tahun. Apakah kita nga enggo ernanam, diminati bagi buah anggur dicari ras diminati. Tentu i bas situasi majuna jaman ras berkembangna gereja, tentu la memudahken maka pendahin gereja e semakin mudah. Melala tantangen si harus iadapi. Em sebabna GBKP selalu bersinergi dingen bekerja sama. Subuk ras gereja-gereja si deban, bage ka pe ras lembaga-lembaga pekabaran Injil ras pemerintah. Arah e me teridah maka GBKP enda itandai kalak si deban. Sebab GBKP encidahken kematangen buah kai si enggo itanamkenna kenca ia njayo tahun 41. E maka i bas enda senina ras turang bas gelar Tuhan Yesus. Si terakhir, ateku mereken sada gambaren. Uga perkembangan GBKP e iraih alu la mudah dan butuh proses yang panjang. Pernah lit sekali kuandingken arah ilustrasi, pernah lit turi-turin kerna angsa bertelur emas. Lit sekalak bapa, lit angsana, janah setiap tahunna menelurkan telur emas. Itu pun hanya satu butir. I bas sada paksa, lit sekalak kalak bayak namura ersura-sura guna nukur angsa bapa enda. Alu erga si cukup fantastik ergana. Meherga. Idayaken bapa enda ndai angsana ndai, janah nina bapa ndai, "Tetaplah sabar nimai telur angsa enda. Ola tergesa-gesa, ikuti saja prosesna. Aminna ndekah setahun sekali, ola sura-surandu bandu, kedungenna kam kecewa." Senina ras turang, iueken si nukur angsa bertelur emas enda me kai si ikataken bapa ndai. Tapi itimaina sabar selama setahun naruhen me angsa ndai sada ngenca naruhna. Nimai ku pedua tahunken ku ndekah akapna. Engko akap bas beltekna atena la sabar, itakana me beltek angsa ndai. Kai pe la lit bas. Janah kai si terjadi? Justru angsa ndai mate, janah telur emas ndai lanai lit asa digan pe. Tentu arah ilustrasi enda ate kami ngatakenca, perdalanen kegeluhen kinitekenta pe bage. Adi kita mengharapkan pengajaran yang instan, yang enak didengar telinga, maka la banci lang sada ketika kita akan mendapatkan buah hasil yang instan pula. E maka i bas enda sekali nari ingetken man banta kerina, nggeluh ras erbuah enda nuduhken sada introspeksi man banta kerina ngawani perpulungen, uga nge enggo pengangkanta kerna GBKP selaku gereja yang terus berubah ke arah yang lebih maju sesuai dengan perkembangan zaman. Dibata si masu-masu kata enda. Selamat hari Minggu, selamat GBKP njayo 79 tahun. Ertoto kita. Bujur Tuhan i bas kataNdu. Enggo idengkehken kami kataNdu. Bapa, la igejap kami maka GBKP enggo njayo 79 tahun. Enda kerina idatken kami labo erkiteken kebeluhen kami, erkiteken proses, erkiteken kerja keras, pertoton, la erngadi-ngadi man bandu. Tuhan Yesus, Kam dage si masu-masu katandu pe. Gelah katandu enda terus berproses i bas geluh kami erkiniteken man bandu. Gelah meherga dingen malem ate kami, kami selaku ngawan GBKP, i ja pe kami ringan. Terpuji Kam, Tuhan. I bas gelar AnakNdu Yesus Tuhan kami, reh kami ertoto man bandu. Amin. Asa bancina mari tedis kita siakuken pengakun kinitekenta, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh iduri si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken ku keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemun Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Kundul kam. Genduari ersikap me kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas man banta guna nehken persembahen e me, "Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah." Tupung kita nehken persembahen ras kita rende. I bas Kitab Ende-endenta nomor 343. Pasu-pasu bas Tuhan nari, kecapken kami tep-tep wari. Bas paksa-paksa geluh kami, kami kap tetap si lawari. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh kami, guna dahi wari-wari, si reda bas Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anak-Mu. Labo kapen enda me tuhu, persembahen si enggo pepulu. Ajarindu pe kami gelah mi tetap bersukari man Tuhan. Mari sipebulat ukurta, ertoto kita kerna persembahen ras doa syafaat, ertoto kita. Jahwe, Bapa kami si kundul i bas kursi kinirajan Surga. Bujur ipenangkih kami man bandu i bas wari enda pe, banci ipermuliaken kami gelarNdu. I ja kami banci ngikuti kebaktin minggu enda. Aminna pe Tuhan, i tengah-tengah jabu-jabu kami sekalak-sekalak. Bapa, enggo ipepulung kami sada bagin, si jadi persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Aloken Kam persembahen enda. Dingen ajari pe gerejaNdu, gelar pentarna pe makeken persembahen enda. Gelar teremna kalak si tek man baNdu pe. Bage pe ertoto kami, Bapa, Kam si masu-masu gerejaNdu, BPMR, pandita tengah-tengah runggun Tiga Baru enda pe. Semakin erpentarna pe ia i bas ngaturken gerejaNdu enda pe. Sada rehna i bas ngaturken pelayanen gerejaNdu ku pudi wari enda pe. Tole ertoto kami, Tuhan, kerna kerina ngawan i perpulungenNdu i japa pe ringan, subuk si berprofesi ku juma, ku rumah, perbinaga, permotor, pegawai, si erusaha, ras si debanna. Kam mereken kejuah-juahen man bana kerina, Kam mereken rejeki si simpar man bana, Kam mereken kesehaten man kerina anak-anakNdu, Bapa. Bage pe Bapa, ertoto kami, Kam si masu-masu kerina Moderamen GBKP, BP Klasis, BP Runggun, bage ka pe kerina anak-anakNdu si erdahin i tengah-tengah gerejaNdu. Ertoto kami, Tuhan, Kam si masu-masu pe kerina anak-anakNdu si enggo muat bagin i bas kebaktin enda. Subuk peliturgis, bage ka pe operator, pemusik, song leader, imam ras kerina anak-anakNdu si muat bagin i bas terselenggarana pelayanen enda, Kam si ersemulih man bana. Tuhan Jesus, erpengarapen kami tetap man baNdu. Kam mereken hikmat kepentaren pe nandangi pemerintah kami. I ja enggo metedeh kal ate kami guna muji gelarNdu bas rumah pertotonNdu enda, Tuhan. Rikut ras perpulungenNdu kerinana. Kam mereken hikmat kepentaren gelah i bas new normal, ntah uga kami beradaptasi nandangi virus corona enda pe. Kam si masu-masu, gelah banci ku pudi wari enda pe ipake kami gereja enda ras perpulungenNdu bagi si enggo-enggona pe. Tuhan Jesus Kristus, kentisik nari pe ate kami guna ndahiken kerina aktivitas kami si iberekenNdu man kami, subuk i tengah-tengah keluarga kami, ntah ku ja gia kami, kenca kebaktin minggu enda, pengarapen kami, Tuhan ras kami. Malem ate kami i bas persadan kami ras Kam. Kam si masu-masu GBKP, gelah banci tetap jadi saluren pasu-pasu nandangi doni enda pe. I bas gelar AnakNdu Jesus, iendesken kami me persembahen ras doa syafaat enda, erkelangken Tuhan kami si nggeluh. Amin. Mari tedis kita. Dibata enggo mereken pemere man banta sekalak-sekalak. Erpadan aku, Tuhan, ateku makeken pemereNdu raduken ras isi jabungku, bage pe raduken perpulungenNdu, guna natang perdalanen gerejaNdu. Mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 309 ayat 1. Tuhan, gelah pedandu banci dalanken, enda tenang kami bas kegeluhen, katandu si man gelemen, gelah tangkas kata ras perbahanen, kami tetap bas kebujuren, surgandu kap perayaken. Temani kami. Mari radu ras kita melasken pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi ngialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si la nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Dahikenlah kata Dibata si enggo ialokenndu, ras pakekenlah pemere Dibata guna pekena-kena gerejaNa. Janah jadilah kam ringring i bas kula ni Kristus, guna mpegegehi kam ndalanisa, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta megegeh dingen paguh, Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. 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 Kundul kita mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu, salam sehat man banta kerina.